Bisramganj o buagra phaini bwskangni 13 tarik May aboro twi swkangbaria khatung laimani twi kokchap laimani panda tini songsajakha tai bubagra phaimani yagolono khwtwngbo bakjaknai waisa 8 tariko bo meeting khlaijak phinai tewaisa aboni bagui tini Bisramganj Subjonal Committee Hall o kaisa kokchapong panda songsalaikhya BC Chairman TWF rokno twi pandao TWF ni Block President Dina Deborma District President Rupa Deborma tai Samoni Deborma no khoboi Sosirani Deborma sorbo manjakha Kini sini Bisramganj Subjonal tabo kini asolaimani karon bangke kini hanya 13 tariko sini bubagra sini Subjonal haito sini Bisramganj andaro phainai Sibajala district ni sini burirokni khwtwng bakjaknai abono tini sini bubagra oro phainai abono tino जों tini Subjonal bai tei oro joto sini TWF ni leadership tongo central ni madam som tai district ni madam tei oro sini Subjonal ni chairman tei oro joto YTF ni hayakaba TWF ni joton tongo जों hani bubagra 13 tariko phanna tini जों final kok salayo final ungsugui maya kho phani 8 tariko teisa okongno tini teha final kok sabjak phinai aboni sikang जों buagra phani sikang buagra tam phageke जों tam khaijaknai bahage जों bono reception khaijaknai oborongno tino जों tini joto parkhe kok sabla jakhata sinimung kisa sir ani sinimung bangke Rina Deborma bo foto ang unis am tuligulaga tini president TWF tini kok sablai mani bisingtei bo bahairok bwskangni nongni nasimu abo kisi kana je khwtwng baglainya rom abono tei bahairok Sampai pulang no, sini media aku no, sini ni, dia sini no, kok sahaja mana pangkat no, kabar instrumen bagi, sini semua jaga Bisramganj Subjonal lo, subjedi ni di Mumbai, kasih kok sab pantas saja ya, kok jaga jeng salah jaga, finai terutari bubagra, sini orang finai, kita distribute, finai ni nanti ni kok salah jaga, kamu no nahan mung tamu no, sini beri rok no tebo. Bus kahwa aku bicara nani, borong nate bo kaham samung nani om hai rong nate nai step na harga bitonggo dia kisi sak tunggak parman bisunti kino step rono start khanai om sini na hamung ke phainai 13 tarik ni bagui jingo jago kini atuk laimani omo final lung suja kho 8 tarik ko hai jeng kok sab lai kini bubagra phanya maka bo jaga phanya o jagon phainai Bisramganj Madukar baso sinimung kisa sarini Angke Sibajala district ni TWF ni president Rupa Deborma